Hello, sopite ho, nabonchauvin, hiche YouTube channel mangcha in, kangailut nau le kajanau, salam chibai kahin bol masapen uvin ahi. Chuteng jongle, hiche YouTube channel hi navet masatna pen ahile, lungset tah in like, subscribe, chule comment, share ho eina bolpeh din kahung tao masan ahi. Tuni thusim ina sei diu chu ahile, Thangneo le Kimchan kiti thusim khat ana sei diu hintin. Ipi hijongle ithusim sei diu chu ana phel ngal u hite. Masang lai hin, kho khat na hin, Thangneo le Kimchan kiti chapangcha kum 6 kum 7 bep ahi lhon nalaijin, amani chu ana um lhon in ahi. Hiti chun Thangneo le Kimchan jong chu loicha kingai tah bangin, khosung le a insung mi ho vet ding chun akingailut dan hon le akisasah hon dan chu mudoh thei in hinkho ana mang phaphai hon in ahi. Thangneo kitipa vang chu anu apa damsel jongle aloi agol sil le chen, otcha le neh le don them du chapo chun hinkho genthei tah in ana mang in ahi. Ajeh chu apa hi ama jeng jong kingailu lou, nisa nemi ahin, chujeng seh hilouvin akham teng jongle aji acha lungmong a um thimsah lou le aji acha neh le chah jeng jong oiva a nehsah theilou mi khat mipa chu ana hin ahi. Thangneo anu vang chu ajipa mitmo jeh chun insung le kholaija kiphatlamna le jachat toh sun le jan a kigel a, kikhotona dim jing in hinkho ana mang in ahi. Thangneo chu apan anu abol dan chapangcha ahi vang chun anu abolna ho chu ana puna lheh jin ahi. Ila ana lo thei ji poi, Thangneo chun anu koma aum teng, anu koma hitin asei jin ahi. Thangneo chun anu jah a, He nu, kapan hitin nasugenthei jongle, he nu, kei vang neidalha hih beh in ong, kahung let teng kapa donlouva, nang vang tua hi nangin neh ding um teng lou jongle, kei a ding neiholpeh jin, nangin nangol jin, gilkel lou bangin naum jin ahi. Ken vang kagollhan teng bu tampipi kanehsah ding. Mite insung otchan nakoi pong teng, nagentheina cheng kakilesah ding nahitai. He nu, neidalha hih ta ong, he nu, atin, anun jong chapang kamsoh dingin kidang asan, apa mitmo jeh a, apa amuda dan ana hitan. Lhaset toh thun anu chu alunggel asan toh amoh katan, amoh lhesoh doh tan ahi. Phat chomkhat jou chun nikhat chu Kimchan te leitol a Kimchan le Thangneo chu akichepna lhon a, alhei lele lhon lai chun Kimchan chu akibal lhun, achalpang atat keh in athi lhun chu Thangneo in amu phat in adal loi jin, Thangneo chun von jong nei jou lou ahi vangin asongkhol neicha sun chu asut lhan, asat keh in atompeh in, athinat them chu athih ngimpeh in ahi. Tia Kimchan chu aka, anu le apa hon chun amu phat in Kimchan kana lang chu ahin dal loi lhon in, achanu lhon, alungset lhon dan le a-it lhon val jeh chun kotbing akichu liu lhon in, anu kotbing a chun akeng akilho lhep kit in, apan jong Kimchan ka chu agal vet in, anu chu adom in insunga athah lut masan, twikhon khat a ahin sopeh in, achanu Kimchan chu ahin dal pei kit tan ahi. Kimchan apan angailut dan le asisah dan ho chu aven, Thangneo chun anu le apa ageldoh in, ama insunga kibol dan, nu le pa kah le cha le nao kah a kibol dan toh abah lou jeh chun, a-otchat le lhaset athun Thangneo in jong Kimchan bing a thisan nat ho chu asuhthengpeh laitah in, Kimchan apan achanu ina lo ham, atin, achanu a-it man chun aga houset le Kimchan in, He pa, ati le hichun apan jong, Ipi ham boi, na am, atin, Thangneo chu aga vetsal toh athu le Kimchan in jong, ahipoi hepa, keima le keima kisukha kahi bouve, ati le Thangneo chun Kimchan pan angailut dan pa joh chu avet le ama apan angailut dan toh kituh mo val in ajachat toh lhaset thun alhisuh in Kimchan kom chu ana dalha tai. Hichun Kimchan chu apan adomlut in insunga ajan le tan ahi. Ahin Thangneo vang chu Kimchan nu le pa toh a insung u akingailut dan u agel in alung neopi cheh cheh in lhasetah in a insung lang uva chun banga akingaijin akap tai. Nikhat chu Thangneo nu jong akingaiton hitin akigel, alunggel chun, kachapa hi chapangcha hinalaija tua apa le anu kei kah a ngailutna atum ma anei a ahithei le, injo le hung gollhang henlang hile, insung gentheina ahin hetkiu hilouva, apan akham teng ei engbolna ho, apuhnatna ho hi injo le ahilou khat ahin boldoh lo sangin gamdang a lekha sim in kikoi jo le chapang ahi nalai in, tua alunga apa chunga athil phalou agel jong akhanmil thei nalai ding, alekha sim jong alolhinpi a, ama khang beh a insung thusim akikhel thei joh ding tin achangseh lunggel chun agel in ahi. Thangneo pa koma sei ding chu injo le hin gel khel kha le tin agicha kit in kisunlalnan adim jing in ahi. Kum ni jou gei in Thangneo pan la ahin dan akhel dih naipon. Thangneo nu jong chu insunga minu hinkho ahin man vang chun chapangcha kum 24 ho bep ahi nalai in, minu hita jongle ahinkho man dan le akamchang chu le atu ho cheng ama din lom jong akilom naipon ahi. Khangtoh jong akitoh pon, ama jong akigel sijin ahi. Sunday nikho khat chun Kimchan anite kholai leng in ahung un, anite chu mihao tah ahilou vang u chun, gam le go, in mun, lou mun, lenpipi anei un, alou suhga u, chang le nim jong ane jou ji pouvin ahi. Alangkhat a mi khoto themte ahi jeh un, khosunga meithai chaga ho jong kum lhung lha lhung in aneh diu athon in ana pe ji un ahi. Kimchan anite chun chapa changkhat le numei thum anei in, achapa min chu Hegin akitin ahi. Kimchan anun, Boi, Kimchan, nanite chu balke um chu lheng inlang, hin hon inlang, balbut aneh kha veh lou u ahin adu diu he, hin honpi tim in. Keiho hung kihoulim uvinge, atin. Kimchan in jong, Henge henu, atin. Bal chu alan alheng theng le Hegin jong achen aga lhen hon, ipi asei hon hita ding ham. Anui lha dah dah hon jing in, hichu anute apaten aven ahile, Hegin pan hitin ahin seitan, Ahipoi Kimchan nu le pa, le, ichate niu hi akivop thei kei lhon in ahung nunga gollhang teng hon le igop ngap diu hitam, tia asei le, Kimchan nun jong amani ahung kidei lhon a, akilungset hon le akicheng thei jong ahi lhon in, eihon ipi isei thei diu ham, atin, anui un ahile, hichu Kimchan in aguh in, aja in, anu le apate kihouna chu nuijat toh jachat ana thun ahi. Chujou chet chun Thangneo jong Kimchan chu aloi ngaitah ahi jeh chun ahung tan ahile, Kimchan te in langa Kimchan chun nopmo asa thim lheh in ahi. Ajeh chu abang kah lah le Thangneo apa chu junemi ahi jeh chun akham teng le Thangneo apan Thangneo chu Kimchan te in a kon in mol in ana jep doh tho jin ahi. Chujeh a chu Kimchan in jong aloi ngaitah Thangneo toh kivop a kichip khom anop asah ji vang chun, Thangneo chu in a ahung a, ahung ha hung ding Kimchan chu anom beh ji pon, Kimchan nu le pan jong nopmo asa jin ahi. Thangneo jeng jong chun Kimchan masang a apan ana bolna ji ho chu agel jin nopmo asa lheh jin, Kimchan amu louna asot thim a, nikhat le khatvei beh amel amu lou le la mong jou ji lou ahi jeh in, chapang cha ahi vang chun jahcha pum le kisonglal pumpum chun ache thotho jin ahi. Ahin Kimchan le Thangneo chu aneo va pat hung kingaija loicha a hung kivop tou peh ahi lhon in, romantic thu ahilou le ji dia kijol a lungset thu kisei tu kha hon nailou chule akingai lheh hon vang a, chilam pang chu alung hon a jong ana gel kha hon nailou ana hin, chapang cha jong ana hi nalai hon jeh chun, Thangneo chun Kimchan le Hegin balke ana lhen khom lhon na hon chu amun agel le alungthim in lungkoinan adim in, insung khenkhu agel tha kit le amo lhaset thon, Kimchan le Hegin masang a mo lhasu doh ding dinmun a aum phat in, ajou asei in Kimchan jah a, Golnu, kanu le kapan mun khat na che ding ati a, kei la hilang kahung doh in, kei kile tange ati le Hegin in, Golpa, hung tang o, bal kihon utin neote atin ahi. Ahin Kimchan in vang aloi ngaitah Thangneo chun lungnopmo na khat vang anei e ti amaisu a kon in ahe in nopmo sapum in hung o tin akhut in aga kai le Thangneo in jong anung ngat in Kimchan in aga tot in amai lam avet le alhisu chu ahin mudoh tan. Kimchan jong amaisu le alunggel akikhel leijin, ima hephalou in Hegin jong aga tot kit in, chek, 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 tin aga ti le amani jong ajah hon ahung chan, ahung nuidoh lhon in ahi. Aguh in Kimchan in anu le apa toh Hegin nu le pa kihouna chu ana jah jeh chun jachat nan adim in, alangkhat a Thangneo in Kimchan chu adoma ahilou vang in Hegin toh ana toukhom hon chu lungkoi nan alungsung alo in, aseiji helou khop in aguh in adipdappi lheh jing in, avel in, Golnu loipa, kei che tange tin, Hegin le Kimchan in jong, Ole, na on phat le hung kit o tin, akikhen tauvin ahi. Hegin te inko jong jan khat ani chung un khovah in a in lam u akile tauvin, lamkim aphah un Hegin anun apa Hegin jah a, Boi, Hegin, Hegin, ven, nang a dia jong naji dia nakichenpi thei ahin, anu le apan jong nang a dia a-it lou beh ding ahi. Nahung gollhan teng le kijol in pha le jong akilom in, mipha hile jong akilom in, insung chale ading, chale jong ading chang in, nei le gou lampang a jong cha le nao nahin nei teng, nakihinsuna thei khopset inei un, kisunglel hih in boi, nadam le pasal chang khat nahin, atin, achapa Hegin vang chu chapang ahi nalai jeh chun ajahchan ima adonbut pon ahile, apan, Boi, nadei le nanu toh chongmouva thupi tah a kapuipeh ding nahi ding chang in lang, nanu le napan kasei hi phatah in gel in, tulai nungah numei pha, numei ding chang kikhat ahi, atin, ahin houlimpi hon in ahi. Nikhat chu Kimchan chu kholai a dukan a thil chon ahung vahdoh in ahile, Thangneo toh ahung kisutu kha hon tan. Thangneo in jong Kimchan koma lungset thu ana sei kha nailou vang chun, Hegin toh bal ana malkhom lhon a, ana nuikhom dan hon chu ana mu chu ageldoh in, nopmo ana sa nalaiyin ahi. Kimchan vang chun ima in ana gel pon, ahin chapang hijongle, hegin nu le pa toh, toh le tah gom a, achate ni lhon gop ding tia ana sei chu, Kimchan in aloi ngai khat ahi jeh chun, Thangneo chu seipeh tei ding chu alung in agu tan ahi. Hegin alung nopmo thim jeh chun, Kimchan chu amu akipa vang chun, nidang bangin ahou nom tapon, koima hetpeh lou chun ana dipdap pi lheh in ahi. Kimchan in jong Thangneo in alunggel chu chan ana gel inte ti ana hetphah peh pon, Thangneo chu aneo laiya pat ana kikou ngai lhon bang chun ahin kou in, O golpa, hung o, thu khat naseipeh ing kate, atile, Thangneo in jong nidang alunggel tobang ana hilou phat in, akin dot in, Ipi natim, atile, Hung o, tin lampam a haiphung khet nui chu, Hung o, tin lampam a haiphung khet anui chu mun lup tah khat aum in, hiche lai mun a tou ding chun akouvin, Kimchan in agolpa Thangneo chu amai chu nidang toh abah lou jeh chun, a insung dinmun u jong ahetsa ahi jeh chun, Golpa, iti nahi, nidang toh nabang poi. Hiche nen tin aneh thei choh khat chu aneh lhon in Thangneo jah a, Golpa, injo le napa nahung vo kit inte nati ham, ole iti nahim, atile, Thangneo in jong, Golnu, ima kagel poi. Ipi ham nasei got joh chu hin seijo, atile, aman jong hitin asei tai. Golpa, totnan vang nei nei hih tana, atile, Thangneo chu alunggel in akihop thim in, Thangneo in jong, Sei o, hiti chan hung kivop ta a, nathusei ding permission bon la kha louva, chuvang ipi mong mong ahi tadem, totnan la hih beh ing kate, ipi nasei got ahi vang kahe naipon, kahin nan vang akikhel in, iham khat kati sesu jing e, atile, Kimchan in, Nagel serious tuh na e, serious hih o, atile, Thangneo in, Sei loi loi o, kangainom val ta e, ipi thu mong mong ham, atile, alunggel tobang lou beh chun hitin ahin sei tai. Golpa, kahoina mo, atile, Iti, golpa, kahoina mo, golpa, kahoina mo, iti neigel am, ati masat le, Thangneo chu akihop cheh cheh tan, Hing e golnu, khosung a loi le pai thei ding tampi aum nan ahin, tuni chan a ima jousea mi ding in vang kati pon, kei din namel jong kanolna jong aumpon, naphatna jong kamu dan in alhingset e, atile, Kimchan jong chapang din akihou dan lhon chu alungdong thim lheh ahin Kimchan in ahin sei tai. Golpa, jani langa hungpa kani chapa hegin ding chun kanu le kapa te hon eiphatsah uve. Kahung lit lhon teng akicheng thei dingin, atile, Thangneo chu alunggel lam lou beh ahi phat in, ajachat toh alangkhat na Thangneo in ana lungset doh ana hitah jeh chun, nungah gollhang ahi nai lhon lou vang, akicheng ding jong ahi nai lhon lou vang chun, aguh in Thangneo chu anuh gui abing in, sun le jan jong hekhen lou khop in, amit amai ajing in, adonbut ji hetalou chun akithing dan tan ahile, Kimchan chu alungdong lheh in, Iti nahi ham, golpa, atile, Thangneo in jong aga donbut kigot le amaija mitlhi chun abeng lah ahin chup jing in, Kimchan jong chapang mengthat ahi nalai jeh chun, ipi nati ham golpa, nadam lou ham, hoilai na ham ati, athuhlel nalai adong lele nalai jin ahile, Thangneo jin jong ale donbut ji ahet lou phat in, Kimchan khut chu alan, a-op, adip athamsah in, hilai hi ana val e, atile, Kimchan in jong, golpa, nadip aphu dot dot jing e, atin, akicha in ahivang chun, agol ngai khat ahi jeh chun, alungset aman jong amitlhi chu athihpeh in, a-in uva gathah ding la Thangneo pa chu jungol vei ahi jeh chun angam kit tapon. Kimchan chuphat in agolpa Thangneo nat thuh lal dan chu aven, aman jong thuh ha asan. Hichu Thangneo vin alungthima apuhnat na um ahin, ahinla Kimchan het dinga chu atahsa natna ana lep ana hin ahi. Thangneo alhiso chu ave jou pon, agol ngai pen Kimchan dia jong Thangneo chu ahi jeh in, Kimchan jong alhiso doh in agolpan, golpa, nei dalha hih ve o, golpa, i kati ding ham, atin, ani lhon in, akop, alhiso hon vang chun, alhiso hon kimuto ding chu, ani gel hon in anom cheh lhon pon ahi. Kimchan jong chu alhiso phat in, Thangneo chu tahsa dammo na athuh lal ahi lou jeh chun, Thangneo va ding Kimchan hung lhiso chu lou le ai hoitah abang in, athuh dan jong anop dom tan. Kimchan lhilon joh chu Thangneo in ale thih hulpeh tan. Thangneo in injo le min ahin mudoh khah ding anop lou jeh chun, ajo ajo in alhem tan. Kimchan jah a, golnu, in a che tan, kei jong kanat a-ol tai, kachang in che thei nange. Chen injo le vaigei le kha le chun na inkoten ana lunggim khauvinte, kei jong ol ol in che tange, atin, anat thuh lal bong chun ajo asei tan ahi. Kilhalal tah in akilha lhon in, Thangneo vang alunggel achamkim dih lou vang in anom tan. Kimchan vang chu hinkho nopmo tah in inlam akile tan ahi. Hello guys, akit teng le episode 2 ina ngai diu hin tin, tuni ithusim sei u chu apana pana achaichan ihin ngaipi jouse chunga kipa thu kahin seijin. Aban thusim ingai nom uva le like, subscribe bol nailou nile like, subscribe bol in lang, bell icon chu all in koi le chun, akit hiche thusim kahin sei, kahin upload kit teng amu masapen nahi ding ahi. Kakipah e, nabonchauvin, bye bye.